بسم الله الرحمن الرحيم. 416-нчы гьадис. وعن أنس رضي الله عنه. Муъминлеге сююнч береген гьадис. Анас асгьаба айтгъан: «Я Расулаллагь, адамлагъа айтып бар халкъгъа сююнч бермейим», — дегенде, алгъасама деген. Къарагъыз. أن النبي, бир гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, ومعاذ رديفه, Муаз асгьаба да бир тюеде бирче бара, ёлдаш болуп, минген бир тюеде. قال, айтды: «يا معاذ, гьей Муаз». قال, Муаз да айтды: «لبيك يا رسول الله وسعديك». Алдынгдаман, я Расулаллагь, ай, гьазирмен, сагъа тынглап тураман, сен айтгъангъа къабулман деп айта. قال: «يا معاذ, гьей Муаз», — деген. قال, къайтарып айтгъан: «لبيك يا رسول الله وسعديك». Я Расулаллагь, сени алдынгдаман, гьазирмен, буюр, буюр деп къайтарып токътады Муаз. Сонг قال: «يا معاذ», бирдагъы айтды: «Гьей Муаз», — деп. Къара, нечик ажайып затлар болгъан Пайхаммар алайгьиссаламны. قال, къайтарып Муаз айта: «لبيك يا رسول الله وسعديك». Алдынгдаман, я Расулаллагь, айт, сен айтгъангъа гьазирмен деп. Уьч керен. قال, сонг айтды Пайхаммар алайгьиссалам: «ما من عبد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صدقا من قلبه». Гьеч къул ёкъдур шагьатлыкъ этеген Аллагь бир, къуллукъ этилеген дагъы гьеч зат ёкъ, ва Мугьаммад Аллагьны къулу ва Аллагьны элчиси деп, صدقا من قلبه, герти жаны-къаны булан юрегинден, إلا حرمه الله على النار. Шо адамны Аллагь жагьаннамгъа гьарам этер деди. Субгьаналлагь, гьарам этер дегени жагьаннамгъа гирмес деген маънамы? Яда даим къалмас деген гележек маънасы. قال, айтды: «يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, أفلا أخبر بها الناس فيستبشروا». Адамлагъа, бар халкъгъа хабарлап айтмайыммы? Шуну айтсагъыз, жагьаннамдан къутулуп аласыз деп, халкъ сююнер деп айтды. قال, о заман айтды: «إذا يتكلوا». Муна гьана. Сен ону айтсанг, олар шуну да айтып парахат туражакъ. Сен шуну да айтып парахат туражакъ. فأخبر بها معاذ عند موته. Шу гьадисни Муаз хабарлады оьзю оьлме турагъан заманда, تأثما деп айта. Не маънадыр تأثما? Ай, шу гьадисни мен айтмай къойсам, мени бойнумда гюнагь къалар, яшыргъан деп айтып гьадисни деп. Айтмады деп айта, лап, гёремисен? Субгьаналлагь. Гьали бу гьадисден англашылды бизге, бир-бир гьадислени адамлагъа къарап, халкъны юрюшюне, айланышына къарап, айтмай къойма герек гьадислер бола деп айта. Сен шону айтсанг, бирден гьали, масала, бирев булай да гюнагьлар этип тура, эркин де гюнагьлар этип тура. Сен барып, Аллагь рагьмусу, Аллагьны уллу гече деп турсанг, о адамгъа барып, о дагъы да бек гюнагь эте. Огъар сен гьали ону кююне къарап, огъар сен Аллагьу Тааланы береген азапларын, хабарсыз оьлюп къалагъан адамман айтма тарыкъсан огъар. Сен шулай оьлюп боласан деп. Анамса, ону охугъан адам оьзю кююн тапма тарыкъ. Китапда бар деп, барын да тёгюп къойма ярамай. Гьали мунда бек агьамиятлы ери бар. Гьали эсине геле алып бола, ким иман шагьадат салса, жагьаннамгъа гьарам бола деп. Онда бир ерин айтды Пайхаммар алайгьиссалам. Герти кюйде деди. Герти кюйню маънасы недир? Ай, шу айтгъан калималагъа гёре яшавун юрютсе деген маъна деп айта. О енгил зат тюгюл де. О енгил зат тюгюл. Аллагьу Таала рази болагъан хасиятлар да, Аллагьу Таала рази болагъан амалланы да этсе деп айта. Ай, муну маънасы, герти кюйде шолай айтгъан адам женнетге гирер, жагьаннамда даим къалмас деген маъна. Амма жагьаннамгъа бир де гирмей къала деген зат тюгюл деп айта. Огъар, гёремисен, маъна чече тура. Алданма ярамай. О адам жагьаннамгъа гирсе, бир гюню 1000 йыл йимик деп айта. Ону булан огъар аркъа таяп, гюнагьлар этмеге де ярамай. Ким иман шагьадат гелтирсе, жагьаннамгъа гьарам болар деди, шону чархы, нечакъы уллу гюнагьлар этсе де, шо даим къалмакъ болмас. Шо этген гюнагьларына гёре Аллагь азапны берип, сонг Аллагьу Тааланы гечмеклиги гелер деп айта огъар. Сюйсе Аллагьу Таала бир де гийирмей, гечип къойма да ихтияры бар. Сонг ядамса гийирип, арив чайып, женнетге де гийирмеге Аллагьу Таала, бар зат оьзюню къолунда, бар зат оьзюню ихтиярында. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин гьисап-суалсыз женнетге гийирегенлерден болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.